Mi tin Sabbath School zirlai an zir ho leng aw. Khawmpui lai khan sut nen ka record a, tu tum chu kan inphelh tawh nge. Nileng a sut hak reng mai kha ngai si a. Chuvang chuan thawmhnaw inchei ngai vak lo, kar duan a thawk kawr, thawmhnaw ha mai ṭhin ka nih vang hian inchei te ka zei lo em em a ni. Tukin zing dar 5 leh minute 54 an ni chhuak ang a, vawiin tlai dar 4 leh minute 35 an ni ta ve leh ang. Zoram Daniel Pawl Khawmpui palai kal te, hei a hla ber pawl a nih ka ring a, Pu Thlenga te, Pu Si Thlenga. Dar 6 a chanve khan Imphal, aw ka ti, Lamka an thleng, Churachandpur an thleng tih kan inpia a, WhatsApp-in an thleng tih kan hria, ka lawm khawp mai, tluang takin an kal a. Tin, haw lama Kawlbem a kan khawmpui palai pahnih an phur hawng a, thlawhna an phur thu te, an lawm dan tur te kha ka ngaihtuah a. An ti ṭha ka ti hle mai. Ka lawmpui tak zet a ni. Chutih rualin Lawngtlai ho pawh, Saiha lam bus te pawh kha Lawngtlai te an thleng tawh ni ngeiin ka hria, report te ka dawng a. Tichuan tluang takin Saitual lam te, Champhai te leh hmun hrang hrang, Lunglei lam te pawh an thleng tawh ngei ang tih kha ka ring a. Lalpan tluang taka hruai vangin lawmthu kan sawi a ni. Kum 2028-ah Saitual a inhmukhawm leh vek kan tum dawn nia. Ho, kan khawmpuina, kan sermon ṭha tak tak kha i ngaithla leh ṭhin ang u. A bikin tu emaw tih kha ka sawi dawn lo a, ṭha vek a. Sermon kha kei pawh vawiin khan dawr nghahna ngaihthlak kan tum a, kan ti vel a, amaherawhchu dawr nghahna hi chuan rilru hi eng emaw hian a buai a. Tichuan khami lehkhabu lian rinna eng nge ni khami, Pu Zohminga USA ina a publish niin ka hria. Khami kara an lehkha them zeh kha ka chhiar ta a vawiin chu. A lo ṭha ngiang mai a, kan chhiar, kan chhiar a, sermon ṭha tak mai a ni. Chuta mi pakhat kan sawi chhawn duh chu, khawngaihna kawngkhar hnuah chuan Pathian Thlarau Thianghlim chang ve si lo, piangthar nia inngai ve si, thar si lo, rilrua an thil chin sim duh lo te leh khang ho kha a inkhawm ve tho ang a ti. A inkhawm ve tho ang a, in te pawh an la sang a, dawr te pawh an la hawng a tih tur khan a ti ang a. Mahse, chhinchhiah a ni tawh dawn si lo a ti. An tan ding an awm tawh lo. Chumi hunah chuan Isua Krista lo kal tur thawm an hria ang a. An manganna kha hnem theih rual lovin Pathian an ṭap rawi rawi mai dawn a ni, a ti a ni. Chumi a thlen hma chuan haw u, kan thungaihthlak ang kan ṭhenawm khawvengah te kal ila. Kan thupui ṭhen hrang hrang kha kan la hriat tur u, khangah khan haw u, rawngbawl turin kan theih ang angin ṭhenawmah i pen chhuak ang u tih kha kan han sawi nawn leh a. Tun bak hi khawmpui kan thlir let tawh lo mai thei a. Chuvang chuanin inkhawmna ṭha tak tak nei tawh ṭhin mah ila, la nei leh ṭhin mah ila, Thlarau Thianghlim tel lo ni tawh dawn tih lai khan mi ti lungchhe hle mai a ni. Chhungkaw din turin tih te kan han zir a ti ru. Rinawm tur kan nih dan te, hruai kir tur kan nih dan te, leh hawi kir tawh lo tur kan nih dan te, tikhan kan zir chho a nih kha. A ngaihnawm em em vek a ni. Chuvang chuan ṭhenawm khawvengah Evangelist Victor Larinchhana sawi te kha va ṭha em. A dang ṭha vek. Lalmuansanga, Pastor Lalmuansanga'n sengkhawm tura min zirtir te, Pastor P L Biakchhawna sermon te kha, aw, vai mai khan sawisel a ni lo. A ṭha em em vek a ni. Haw u, i ngaithla nawn leh ṭhin ang u tih kha kan sawi ding chu hei. A bu te kan ei lunglen thlak khawp mai. Ti te kha kan han sawi a ni e. Awle, kan zirlai kal ang. Ramri kham chiang leh fiah tak te a ti a. Eng ramri nge maw an kham le? Lo kan invah ṭawm chuan, ṭhenawm nena kan vah chuan ramri atan hian mau te kan kham ṭhin a ti ru, ri kan kham ṭhin a ni. Tin, in kan sak chuan kan LSC huam chinah khan ramri lung te kan phun ṭhin a. Chutiang ramri chu em ni ang kan zir tur hi le? Inzir dawn teh ang. Ramri kham chiang leh fiah tak te. Joshua hian a lehkhabu tir lamah kan hmu, Joshua bung 1 chang 7 leh chang 8-ah khan, dinglam leh veilamah peng reng reng suh u, dan zawm tlat rawh u, chu ei hmui ngil ang tih khan a lo hrilh a. Chu chu Joshua bua ve khan bu hnung lamah khan a sawi chhawng leh a. Israel te hma awm tih tur chu, Israel te hma awm tih tur chu ralthuam hmanga indona a ni ber lo tih a sawi a. Thlarau lam inbeihna a ni mah zawkin Pathianin Mosia ziah dan bua a duh zawng te lo puan chhuah te chu thuawi taka an zawm a ngai a ni a ti. Helai hian Mosia dan tih kha Hebrai ṭawng chuan Torah an ti a ni chu. Joshua an chhehvel hnam te nena inzawmna engmah nei lo turin Israel te hi a hrilh chhan hi nge ni ang a ti a. Joshua bung 23 chang 6 aṭanga chang 8 te, 12, 13 te kan chhiar chuan, Lalpa vuan tlat rawh u, nupui pasala va nei suh u a ti a ni, ring lo mi kha nei lo turin a fuih a nih chu. Israel ten hlauhawm an hmachhawn chu a chhehvela awm hnam la awm te nena inhmelmak ni lovin, ṭhenawm te va hmelmak ni lovin, tana hlauhawm an hmachhawn chu anmahni nena inṭhian ṭhatna ni zawk. A le, inṭhian ṭhatna kha an hmelma a ni thei ni. Kan zir zel ang. Chung hmelma ten ralthuam an neih ṭha tak tak te chu Israel te tan hian thil hlauhawm a ni hran lo. An ralthuam kha hlauhawm a ni lo, a ti. Nimahsela, an thil thlir dan leh thil ngaihhlut zawng te chu sipai huaisen leh ralthuam ṭha tak tak te ai pawhin a hlauhawm zawk a ni thei tlat mai. Chuvang chuan Joshua hian Israel hnam puipa te chu kokhawmin ramri kham chak dawn nih chu. An inbeih tur hmasa ber leh pawimawh ber ni bawk chu thlarau lam indona a ni tih a hrilh ta a. Anmahni Pathian ang kha va Pathian ve lo turin a hrilh ta a. Israel te hian hnam dang lam bik leh Pathian dik awm chhun betu an ni tih kha an vawng him tur a ni, a ti. Nang leh kei pawh hian Pathian dik vawngtu, a Sabbath ni pawimawh em em mai serhtu leh ei leh in chungchang thil dang dang a tam mai ti ru. Thih hnua van kai mai a ni lo tih te, vana puithiam lal ber kan nei tih a khang hrang hrang kha, cross thuruk puan chhuahna tur chi kha a awm a, chung chu kan vuan tlat tur a ni, a ti a ni. Pathian dangte hming lam te, an hming chhala chhechham te, an rawngbawlna emaw, chibai buk emaw te chu milem biakna a nih vangin a khap tlat a ni. Pathian dang hming chhala thil tih te kha a khap tlat a nih chu. Hmanlai Bible ram velah chuan an Pathian hming te, hming khan an thil tih theihna leh an nihna an entir zel niin an ngai a. Chuvangin chibai inbuk emaw, insumdawn tawnna emaw, hnam dangte Pathian hming lo lam ve chu chung Pathiante thuneihna leh thil tih theihna pawm tihna a ni a. Puih ngai nia a inhriat hunah an ṭanpuina an dil mah se, an dil mai tawh ang tih a chiang reng a ni, a ti a. Israel ten Lalpa hawisanin Baal leh Astarot te an bia a ni tih kha roreltute ah te khan kan hmu a. Engvang nge kha kha? Solomona pawh kha nupui tam tak a nei a, a nupui ṭhenkhat te kha Baal be mi te khan lo ni a. Amah ngei pawn a nupuite vang khan rimtui te kha va hal ve ni turu. Kanan rama la chambang hnam te nena inneih pawlh a nih chuan thlarau lam an firna leh an la thianghlimna chu pawlh dal a ni dawn bawk a. Innei pawlh lo tura Mosian thu a pek chhan hi chi inthlierna kalpui a duh vang lam ni lovin, thlarau lam an tlukchhiatna hlen theihna milim biakna an pumpelh theihna tur a ni, a ti. Thlarau lam an tlukchhiatna tur chu nupui pasala va nei kha a ni. Kanaan mite, khang Baal be mi, Astaroti te be ho kha, khang nula kha hmel ṭha tak tak, ti tuai nalh tak tak pawh an ni ang. An tlangval te pawh, tlangval sar ṭha tak tak, ngaihzawn awm tak tak te pawh an ni ang. Mahse, khang kha va nei lo turin a chah ngawih ngawih mai a ni. Hnam dangte nena innei pawlhna in thlarau lam nghawng ṭha lo tak a nei theih zia chu Solomona chanchinah khan chiang takin kan hmu a ti a ni, chinah kan sawi kha. Solomona chuan rimtui te kha a va hal ve a, Baal biakna te khan. Pathian duh reng reng lo ni. Thuthlung Thar lamah pawh Kristian te chu ringlo mite nena innei pawlh lo tura vaukhana thu khauh tak pek an ni bawk, a ti a ni. A pawimawh ber chu ringlo mi nen innei pawlh loh tur. Ringlo mi chu tute nge kan tih chuan kan rinpui ang ni lo kha kan neih pawlh tur a ni lo, a ti tawl mai ni chu. Engtin nge a tih kha, ringlo mi nen rual lo takin nghawngkawl bat duhin awm suh u, a ti a ni. A pawimawh khawp mai. Helai hian tin a rawn ziak a, a pawimawh hle mai. Ringlo mite nena lo inneih laklawh tawh te chu an kawppui ringlo mite ṭhen leh hnuhnawh tura thurawn pek an ni chuang lo thung a. Ṭhen kher lovin an kawppuite chu an nun dan ṭha tak hmanga Pathian hnena hruai tum zawk turin fuih rawh, a ti a ni. Ringlo mi nupui ka nei nih chuan, lai kan chhiar ta e, ringlo mi nen rual lo takin nghawngkawl bat duh chu tiin a hei ṭhen mai ang tih mai tur a ni lo va. Kan nupui, kan pasal te kha Pathian hnena hruai kan tum ṭang ṭang tur a ni. A tawp ber nan lai kan sawi teh ang. Zembawk Marova, Pathian thusawi thiam em em mai a ni a. Daniel Paul-a pawh Vice Chairman ni Aizawl East-ah. UPC aṭanga rawn lut a ni a. UPC Marova te kan ti fiam ṭhin a ni. Chanchin tam tak sawi tur a ni. Kan kohran upa nupui, kohran upa thi tawh nupui nen, ani nupui thi ve bawk thlan an kal ṭhin a. Hmangaihte ve ve thlan an kal a. An sun em em a, kal kal ta chu an lo inhmel duh ve ta ning a, innei ta tawi zawngin. Tah chuan thuremna an neih chu mahni sakhua ve ve vawn tur. Marovan a sakhua UPC vuan a. A nupuiin a sakhua Adventist a vuan ve bawk ang. Maro chuan, "E, teh reng mai, ani ka neih theih a ni dawn phawt chuan, amarawhchu ka nupui hi kar khatah chuan UPC thurin kan hril ang a, Isua chauh hi Pathian a ni tih kan hril ang a. Seventh Day hi banga UPC a rinawm takin kan awm ngei ang," a ti a. Mahse nge thleng ta, kum an vei a, tu tin zan tin an han worship a. Isua Pathianna hlir mai an sawi ta. Tawpah chuan, "Rei khat ta maw?" tia khum lai zawlah, "E nui, i ngaihdan, UPC hi zawm ve thei mai tawh em?" an ti a. Ani chuan, "Kha lo kha Pathian thu dang in nei nange? Isua chauh hi Pathian a ni tih bak i sawi tur in nei nange?" Kum khat hnua tu tin a hril hnua kha zawhna kha zawt ta chauh mai a. Maro chuan, "E, heti tak maia ka nupui Adventist-a ruh chhan hi ka zawng dawn ni," an ti a. "In pastor zingah in thuthiam ber min hrilh rawh," tih an hrilh a. Hming ka sawi lo vang. An kal ta a, a zuk hnial a office-ah. Tawi zawngin amah zawk khan thudik a rawn hmu ta a ni. Chuan Adventist-ah a rawn lut ta. A va ropui em ve aw. Nupui ringlo mi nei, pasal ringlo mi nei kha ṭhen kher suh u. Mahse, in nupui, in pasal te kha Pathian hnena hruai luh tum rawh u. A ṭha ber chu mahni rinpui neih a ni. Kan sawi nawn leh teh ang. A ṭha ber chu mahni rinpui neih, mahni kohranpui neih hi a ni. Ṭha khawp mai. Hman deuh khan kan u lawmte'n a sawi a. Ringlo mi pasal nei chu kum hnih khatah Khawmpuina ṭawngṭaipui ngai a rawn puang a, ṭawngṭai ti tam mai mai a ti tain ka hria. Mittui nen, hnaptui nen a tirah chuan, a vawksa ka khawih pawh an phal lo va, saw innei ka ni tih an hre, min duat em em a, mahse an rei a, hei vawksa te min chantir a, min ṭanpui rawh an ti ṭhin a ni, a ti a ni. Tak tak nge lah, ka hre lo, dik khat viau pawn ka hria a ni. Pawimawh ber chu Lalpan ramri a khamsak chu ringlo mi nen rual lo takin nghawngkawl bat dawn suh u. Ringlo mi va nei suh u, a ti a ni chu. Kanan mite kha va nei pawlh suh u, a ti a ni. Chu chu vawiin thleng hian kan thlarau tan pawh a la pawimawh a ni. Ringlo mi nen inthurual suh u. Helai hian tin zawhna rawn zawt a. Engtin nge kan chhehvela awm kohhran dang, sakhaw dang betute nen hian inlaichinna him chin kan neih thei ang? Hei kan zawhna, kan homework ni rawh se. Lalpan kan zirlai, kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.